mantap rasanya. Wow. Guys, kita mau makan. Wow, lalap jengkol. Kita cobain dulu jengkolnya. Wow, bismillahirrahmanirrahim. Jeruknya, jeruk limau, kita pedas. Wow, biar tambah mantap rasanya. Wow, kita makan pakai ikan bakar. Oh, jatuh. Kunikir. Juga spesial ini ada pete. Wah, petenya gede banget ya. Wow. Kacang panjang. Tak pare.
kita balik. Lagi ya. Wah. Gimana ya? Wow.